Ani lama o him tongmano nugwi chini bubagra muktwi kwlaio. Yango BJP ni neta rok ticket maya 7 din doga berogwi kabo. Oro ki Kokborok bai de sanai na Bangla bai? Kokborok bai sadi sir. Ang sanani naimani khe mo se takhukrok. Chwng je bubagrani twiphang bai je Greater Tipraland je swlamnai himani, o Greater Tipraland no onek borok sai maya kho tabukbo. Tamo Greater Tipraland? Jara birodhi rajnoitik dol tongnai, sasok dol tongnai, borok sabo Greater Tipraland songbidhano kwrwi, Bharatni constitution-o kwrwi hinwi sao. Ang borokno hino murkho, bekub. Borok ahai bekub tai kwrwi. Tripura rajyo o kono dino Bharatni songbidhano Sixth Schedule tongmani ya. Kintu Tripura hasteni lukurok Jubo Somitini twiphang bai khai andolon khlaiwi sei Samacharan Tripurani netritwe chwng Sixth Schedule tubui phaikha ble. Songbidhan songsodhon mai phaikha ble. Aboni bagwino chwng sao o Greater Tipraland bo chwng bwskangni 6 tarikgo vote o kwplai wngwi phaiwi jodi ADC khomota phaikhai, chwng ADC o je dino council achugo, a dino Greater Tipraland ni bill puila pass khlainai. Chwng IPFT ya, Tipraland sanai chwng chup tongya, bubagra srai srai no saka, je dino chwng council achugo, a dino no Greater Tipraland ni bill pass wngnai ADC ni council o. Sutrang takhura bukhura, chini ha bwswk kotor tongmani, tangwi chwng Greater Tipraland sainangnai. Chini laibuma Rajmala tam swijak tongmani. Chei Purbo Pakistan ni tabukni Bangladesh ni Meghna nodi ni yang nar porjonto chini ha tongmani. Chei Burma ni Iraboti nodi, tabuk Bangladesh ni Kumilla, Kumilla ni cantonment bwskango tabukbo Tipra Bazar hinwi swijak tongo. Aroni Kotbari, Lalmai, Chandpur, omo bo chini ha tongmani. Aro a Debbarman, Sachin Debbarman ni nok aro tabuk Kumilla o tongo museum wngwi kwlaiwi. Omtwi hai khaino Somoni, Sonbari, omtwi khe tongo. Sei nini Habiganj district o tongo Chatchori, Kalenga, Toilomsora, Sonbari, omtwi khe sara Bangladesh no tongo. Omtwi hai khe Assam ni Hailakandi, North Cachar o, aro chini ek somoi raja tongmani, sei Kholongma tabukbo chini rajani aro onek kwbangma bini wngkha naijaknai kwlai tongkho tabukbo Kholongma o. O Kasar, mo Kasar tongmaya, mo chini kok bai tongma se kwchar tongma se tini Kasar wngwi thangkha. Tini Assam, o Assam tongmani ya, mo Hasam tongma se Buru basa bai, mo Hasam wngwi laibumano phili khipkha. Sutrang takhurok bukhurok, o Chakla Rusnabad norok saimano bebak no chini ha tongmani ek somoyo. Khochorte, khochorte, sekjakte, sekjakte, dagarjakte, dagarjakte, chwng tini 10,000 borgo kilometer o phai sok paikha. O 10,000 borgo kilometer ni bisingo se chwng chini phatar ni baire o tongnai borok ni le tamo wngnai? O nini Bandarban o tongnai, Khagrasori tongnai, Rangamati tongnai borok ni le tamo wngnai? Borok ni protection bo chwng naio. Aboni bagwino chwng Greater Tipraland ni kok no twi chanai. Ebong Jati Songho o, Rashtra Songho tangwi chini bubagra taklai thanan tongmani, je document chwng 1947 sonni 13 August tongo, Instrument of Accession, omono twiwi chwng Jati Songho chini bubagra bwchanai, proyojon wngkha International Court o chwng thanai, aro bichar sannai. Norok jotono sai mano, chini tabuk bubagra, chwngno jotono thansa wngdi hino. Tamni bagwi chwng thansa wngna nangnai? Chini hano phirok mannani bagwi, chini thinang, chini dophano mwthangnani bagwi. Norok onek sao Greater Tipraland স্বপ্ন, অলীক স্বপ্ন। অনেকে বলছেন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড অলীক স্বপ্ন, অলীক স্বপ্ন নয়। এই গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের উদাহরণ আমি দিচ্ছি। ইস্ট তিমুর 150 বছর পরে তাদের জমি ফিরে পেয়েছে, ওদের জাতি মুক্তি পেয়েছে। যখন আমি 1997 সনে যে রাষ্ট্রসংঘে ভাষণ দেই, তখন মিস্টার রামাসত্য আমার সঙ্গে একটা ফটো তুলেছিলেন গেট টুগেদারের সময়। তিনি এখন ইস্ট তিমুরের রাষ্ট্রপতি। ওরা একতা থানসা হয়ে স্বাধীন, তাদের অধিকারের জন্য, তাদের অস্তিত্ব রক্ষার জন্য যখন সংগ্রাম করলো, তারা আন্তর্জাতিক সম্প্রদায়ের সমর্থন পেয়ে আজকে ওরা তাদের জমি, তাদের আজকে জাতি আজকে মুক্ত হয়েছে, স্বাধীন হয়েছে। ঠিক তেমনি 100 বছর পর আয়ারল্যান্ড, আয়ারল্যান্ড হচ্ছে 100 বছর থানসা করে আর সংগ্রাম করার পর তাদের মাটি ফিরে পেয়েছে। আমরাও যদি একতা থানসা khailai chwngbo, chini bubagrani twiphang bai, Chwng jodi choba khlai kha kai, chini 1947 sonni 13 August Instrument of Accession no twiwi chwng Rashtra Songho thangwi, Antarjatik Court o thangwi choba khlaiwi chwng jodi thang mankha kai, chwngno salsa chini ha phirogwi mannai, chini dopha mukti mannai takhurok. Omo simiya, tini bazar soba simiya, chwng misil simiya. Chini bubagra bai chwng uansugwi, chwng chini dophano phiyokna bagwi illegal migrant jara Bangladesh ni Tripura o hai ha saknairokno naitugwi tikhlainani bagwi chwng Supreme Court o NRC ni case khlaikha. Bharat ni Songbidan ni Article 6 o srai srai swijak tongo. 1948 ni 19 July ni pore jara phainai, borok original inhabitant ya, mo Ranjit Debbarma ni kok ya, mo Bharat ni Songbidan ni kok. Chwng omono Supreme Court o chwng sakha. Aboni bagwi tabuk je Bangladeshi bororok chini ha segwi tongo, oro chini borokno sabrum thangkha kai, buo togo lama kasuo, borok salsa borokno bo chwng omtwino sikkai rwano, chini Supreme Court o NRC ni verdict wngkha thun, abo bisi baji kho. Ang oro phai khna paikha, miya bo chini Tipra Motha khlainai rokno, oro phatarni illegal migrant no tubui akromon khlaio hinwi ang borokno sanani naio. আমি তাদেরকে হুঁশিয়ার করে বলতে চাই, আপনারা যদি বাইরে থেকে এডিসি এলাকাতে এসে আপনারা যদি আক্রমণ চালান, আপনারা কিন্তু ব্যবসাটা পাহাড়ের করতে হবে, পাহাড়ের রাস্তা দিয়ে আপনারা গাড়ি ঘোড়া চালাতে হবে। সে কথা যেন আপনারা মনে রাখেন। সব অচল হয়ে যাবে, যেন সেটা না করে। সব পার্টিকে আমি বলছি, শান্তিপূর্ণভাবে এখানে ইলেকশনটা হতে দেন। সবাই শান্তি চায়, আমরাও পিস চাই, গণতান্ত্রিক পন্থায় সাংবিধানিক যেটা অধিকার, সবাইকে সে অধিকারটা ভোগ করতে দেন। ভারতের সংবিধান যদি আপনারা না পড়েন, ভারতের সংবিধানটা পড়ে নিন। ভারতের সংবিধানের 19, freedom of express, এখানে পড়ে দেখুন, যেখানে মতামত প্রকাশ করার সবার অধিকার আছে। ওরা যারা সংবিধান পড়ে না, যারা জানে না, সেই বেকুবগুলি, সেই মূর্খ লোকগুলি এই সমস্ত করছে। Aboni bagwino takhurok bokhorok chini ha sekjakha, sei CPM ni neta Jitendra Chaudhary, bo minister wngkha, MP wngkha, kintu bini nijini nokthaino rokha khlai maliya, bini abo ADC elaka tongmani, tini abono general khai bo minister tongphuru general wngwi tabo wansa boto Bangladeshi boto khlai rikha. Tei Kolasara thalik tisa tongmani, abono tini Kolasara slamjakha, laibumano hui dikha. Omtike tini o Kathal Sora rokno, omtike general khai tlang thamaikha. Miya ang Monughat o thangwi naio, Monughat ADC, ADC bazar, oto omtike no twrwk twrwk khai chini hano segwi borokno hano naio. Aswk sombhob wngla, chwng thwi tongkhai, chini langma tongsa, chini hano chwng kebono yakarwi riya, chini hano chwng kiphilwi nanai. Aboni bagwino chini bubagra sakha, norok jottono thansa wngdi, thansa wngwi ani logi choba khlaidi, ang bai phaidi, ang norokno ha phirogwi rinai, norokno ang mukto rinai. Aboni bagwino chini dophano o komor thangmani lamao him tongmano nugwi chini bubagra muktwi kwlaio. Yango BJP ni neta rok ticket maya 7 din doga berogwi kabo. IPFT rokno ang sana naio. IPFT ni kaisa neta sao advocate, prathi wngjak ang saliya Ramchandra Ghat ni. Bo tamo sa basono, bubagra, nwng BJP bai IPFT no sini yakho, hini sao. 1948 ni 19 July ni pore jara phainai, borok original inhabitant ya, mo Ranjit Debbarma ni kok ya, mo Bharat ni Songbidan ni kok. Chwng omono Supreme Court o chwng sakha. Aboni bagwi tabuk je Bangladeshi bororok chini ha segwi tongo, oro chini borokno sabrum thangkha kai, buo togo lama kasuo, borok salsa borokno bo chwng omtwino sikkai rwano, chini Supreme Court o NRC ni verdict wngkha thun, abo bisi baji kho. Ang oro phai khna paikha, miya bo chini Tipra Motha khlainai rokno, oro phatarni illegal migrant no tubui akromon khlaio hinwi ang borokno sanani naio. আমি তাদেরকে হুঁশিয়ার করে বলতে চাই, আপনারা যদি বাইরে থেকে এডিসি এলাকাতে এসে আপনারা যদি আক্রমণ চালান, আপনারা কিন্তু ব্যবসাটা পাহাড়ের করতে হবে, পাহাড়ের রাস্তা দিয়ে আপনারা গাড়ি ঘোড়া চালাতে হবে। সে কথা যেন আপনারা মনে রাখেন। সব অচল হয়ে যাবে, যেন সেটা না করে। সব পার্টিকে আমি বলছি, শান্তিপূর্ণভাবে এখানে ইলেকশনটা হতে দেন। সবাই শান্তি চায়, আমরাও পিস চাই, গণতান্ত্রিক পন্থায় সাংবিধানিক যেটা অধিকার, সবাইকে সে অধিকারটা ভোগ করতে দেন। ভারতের সংবিধান যদি আপনারা না পড়েন, ভারতের সংবিধানটা পড়ে নিন। ভারতের সংবিধানের 19, freedom of express, এখানে পড়ে দেখুন, সেখানে মতামত প্রকাশ করার সবার অধিকার আছে। ওরা যারা সংবিধান পড়ে না, যারা জানে না, সেই বেকুবগুলি, সেই মূর্খ লোকগুলি এই সমস্ত করছে। Aboni bagwino takhuk rok bokhorok chini ha sekjakha, sei CPM ni neta Jitendra Chaudhary, bo minister wngkha, MP wngkha, kintu bini nijini nokthaino rokha khlai maliya, bini abo ADC elaka tongmani, tini abono general khai bo minister tongphuru general wngwi tabo wansa botok Bangladeshi botok khai lai dikha. Tei Kolasara thalik tisa tongmani, abono tini Kolasara slamjakha, laibumano hui dikha. Omtike tini o Kathal Sora rokno, omtike general khai tlang thamaikha. Miya ang Monughat o thangwi naio, Monughat ADC, ADC bazar, oto omtike no twrwk twrwk khai chini hano segwi borokno hano naio. Aswk sombhob wngla, chwng thwi tongkhai, chini langma tongsa, chini hano chwng kebono yakarwi riya, chini hano chwng kiphilwi nanai. Aboni bagwino chini bubagra sakha, norok jottono thansa wngdi, thansa wngwi ani logi choba khlaidi, ang bai phaidi, ang norokno ha phiyogwi rinai, norokno ang mukto rinai. Aboni bagwino chini dophano o komor thangmani lamao him tongmano nugwi chini bubagra muktwi kwlaio. Yango BJP ni neta rok ticket maya 7 din doga berogwi kabo.